Pirlirpiv sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer Pawrluv sanqbof heu taf-anr Lormav meuq-anr irkanr lafkhoer bi kaflanr taq ngae, muiq-eu shawr-eu yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer bof-euq mae. Aqyawf sanqbof heu taf-anr AD 60 maqngeur nar 61 heu kaq-anr bof-euq mae. Heu-euq jeqhu heumyav khof-anr, Pawrluv aqcawq mirkhanq-anr nyiq dov aqyawf dov tsafgaq-ir-awr, Daqlor meuq-anr jawrluf ngae, yawsanr lafkhoer Maqgeqdawrnir tsawrhaq tiq ghaq, Maqgeqdawrnir mirkhanq-anr lar-awr, ngamaf-anr tiqpov cawba lar-awq laer sharluf gar yamawr-euq mae. Teumirnae, AD 50 heu kaq-anr, Pawrluv hawr-eu cawqdeuq Maqgeqdawrnir mirkhanq, Pirlirpiv meuq-anr guiqlanq dawq tsafgaq-ir-euq mae. Pawrluv teugar shaqzanq-anr yapuq khawf armur bae-euq mae. Aqyawf hawr-eu Siqlav, darcuir nae juif gar maqaer, tawq-anr nyaef ur gar maqaer, diqtmr nae kuirtawf tawf gar maqaer, yadaq-euq mae. Pawrluv aqcawq mirkhanq-anr smq dov aqyawf dov tsafgaq-ir ngae, Pirlirpiv meuq-anr dzair tiqpov par ir-euq mae. Aqyawf nae armur heumur-anr bofnaeq-euq sanqbof-anr hawngae, aqyawf hawr-eu Pirlirpiv maernmr deuq ghoer dui gaq duidui nga laer siqlar-eu mae. Pirlirpiv sanqbof gaqnar yawhuiq oeq hmq jav-eu mae. Yawhuiq tiq-anr nar, Pawrluv aqyawf Lormav meuq-anr bi kaflanr taq-euq heu nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq doe-ir-eu laer boftaq-euq mae. Pawrluv khaeq-eu khav-eu jeq-anr khaqduq ni daq coer-eu teu nar, maernmr deuq-anr Miqyaer-euq dawq-anr khaqduq ni tsafgaq peuq ni cawba naeq-euq mae. Yawhuiq nyiq-anr nar, Pawrluv Pirlirpiv maernmr deuq-anr Yeqsur Kali lof-aer ghae-eu nuima taq laer ghaq biftaq-euq mae. Pawrluv aqyawfmaf-anr mirtsaq heu khoertav aqguir lof-aer yawshaef bya gar jaceuq-eu mae. Nawr siqnya ma lor. Teu-euq jeqhu tiq yaq-anr, Pirlirpiv maernmr deuq iqbax pawqdir nae Lormav meuq-anr jawr-eu Pawrluv jawrgar mrmyawf bibif ha-ir-euq mae. Teungae, Pawrluv jir aqyawf nae bof-euq sanqbof iqbax pawqdir nae Pirlirpiv armur-anr bi yurkhof ghae-euq mae. Yawhuiq smr-anr nar, Pawrluv tsawrhaq jav-eu jeq-anr ghoe-eu deuq-anr sartir biftaq-euq mae. Teunar, yawqha Yurdav tsawrhaq pyeuf gar khanqsaer jaev-eu deuq-anr aer-eu mae. Pawrluv aqyawf Paqliqsaer geuf ngae za-euq jeq teunar, Kali-anr yasiq nya lar-awr, aqyawf naeq-aer tiqgar yataf-euq teu naeq-aer sheucaev ngae, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq nya laer aer-eu mae. Yawhuiq oeq-anr nar, Pawrluv Pirlirpiv maernmr deuq-anr tiqjeq-anr iqkhanq taqlanr, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq za-eu gharduq guiqlanq huiq-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq laer sartir biftaq-euq mae. Khoernar, Pawrluv aqyawf loq-eu jeq-anr tsawrtsir maqtsir ni biflaf-euq Pirlirpiv armur-anr guiqlanq huiqtaq-euq mae. Nawr Pirlirpiv maernmr deuq-anr bofnaeq-euq sanqbof heu taf-anr gui ngae, aqdui lawqhaw lar-eu jeq-anr yadaq khawf sarjax zif nar, aqcawq-anr nuijan ghaqkhav ler gar haw taq. Khoernar, Miqyaer-euq dawq hawr-eu yawsanr aqdui-anr Yeqsur Kali lof-aer ghae-eu nuima taqni cawba naeq gar jir haw taq-eu uqtaf, nuima lafkhoer nae guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoe-eu deuq, Miqyaer mirkhanq maqoe-euq yawkaq-anr khawf nuisar of gar jir haw taq.